Төһөнүй мантыгайыҥ этимэхтээх. Бензиммэр отто. Эһи диэки ардах бадараан бөҕөтө. Ханна ол эһи диэки диэн. Оттон Бүлүүттэн иһэ аплаабыт бадарааҥҥытын көрдөххүнэ. Хантан да айаннаан иһэн туун дьыалатын уйана. Сүөллэй. Өс. Оту көннөрү ииттим дүү. Хайдах оту көннөрү диэн. Оту кэпсэтээр, сөһөргөһөр. Оту кэпсэтиэххин бары буола кэпсэтимэ ноодулаах этэ. Уонна туулааты тугу кэдээргин аатта. Ээ хайда буоллугут? Хайда буоллум ол? Оту билбэтим. Хайда буоллуҥ нохоо? Ото биһи эйтиитэбин дии. Эдьэ Дьэ мин хатаныам этэ, абыллан барыам этэ дьиэбэр. Ыксаатым. Хаска хатанаатый? Ото билигин хатаныы билигин диэппэппин хаска хатаныа обычно. Ото киэһэлик алтаҕа сэттэҕэ билигин көрөрүм курдук киэһэ үһү Алта да чаһы билигин сэттэ дуу. Төһө чугас олороҕун мантан? Туох да? Эмэһэҕин истэҕин да? Төһө чугас олороҕун мантан диибин дии. Чугас ол туохха наадый ол төһө чугас ыраах олорорум дьиэм эйиэхэ күтүөт буолаары. Эс, мин кыргыттарым бары ыаллар да хайдах билэбин. Мыдьаан ылла. Эчэ, кэбис, кэбис, мин, мин абыллым барыам этэ. Ийэ турар да дьиэҥ бу маҕаһыын кэннигэр. Төһө ырааттан олорбуккут? Э, оту оскуоланы бүтэрээт, холбоһоот дьиэ туттан оскуоланы бүтэрээт да. Аа, оскуолаттан сылдьан таптаһан хол холбоспуппут. Оннук дьоллоробут дьиэ, уот, сүөһү, дьоһо кыраһыайдар кыргыттар ээттэн дьон иһирбэт быһалаах. Чугастааҥҥы тылларгынан булумматым ээ кыыс. Так оччо маннык гыныахха. Орел и решка оонньооччугун да? Оох тугуй ол Орел и решка диэн билигин улахан да кыра да кыыскар оонньуохпут. Эс хайдах оонньуохпун ики оонньуугун. Талча. Эс тал. Хайа тал диэтим дии. Ээ атаммап хайдах кыргыттарбын оннук оонньоойохпун. Оттон мин туулабын эн көмүс күтүөттэн аан. Тугулаары гынаҕын уонна эс түмүө күтүөттэрдээхпин уже хайдах. Эссе баар буолуо. Мин курдук кини көрсөрүҥ харбаа буолуо бортуойдуга. Чэ ону хатала осора. Эһуох. Найдеммэт тэйиэ. Киһи этэрин истээн дуһуохту баарыны быһа. Тал диибин ди. Талбатахха барытын дьэ барыам. Кыргыттаргын ойоххун. Ээ, хайдаҕар оонньуу ди. Оттон мин тугулабыный? Тыраахтыр. Ханнык тыраахтыр? Кэннигэр турар дьэ баарыны быһа. Ээ, эпчэ. Хотой буоллун. Хок, хотой. Онно эбитти. Элээркиэн кута сдьааххын. Бензиниин онон барбат тэрилти. Өс. Элээркэннэн бара буотахта. Ох, ох. Чистый спир, биитэр буоккача, паленка буолбатах. Өйдөөтүҥ? Оонньоо этэ. Эпчэ, илиҥ эҥээргэ бардым.